Arui ngathor matuimiwui Bible text na First Peter kapi kasang 1 tuizā 3 eina thuilaga 9 eina tangda. Tuikuina kharing kachihān. Ithumna Proho Jishuli Khristawui Avāva Vare chili ningkashi misa, khikhala chila Jishu Khristali kathiwui eina ringlui khangasak mangā eina ithumli awui hakkhamahā leikashiwui alungli mirin kathar mihaira. China ithumli kharing kachihān chipemmi. Chiwuivang Varena awui mibingli haikhami shānla makakhui sokhami samphang khavai ithumna mangāshong yangvai. Ana nathumwui vang mashui kapai, mamakhao kapai, kala mashimān kapai chi kazipmihaili. Khanaowa zimiksholi phongmiki kachi huikhamili ngaraida ningtongda shitkasang mangā eina Varewui pangshapna mayonmida khaleina. Atam kashukhawui vang nathum kachot kachāng samphanglala, lan hiwui vang ringphālu. Hiwui khangarān hiya nathumwui shitkasang akachanga chi phongshok khavaina. Shimān kapai sinā meili ruikhayang thāda sakmeikhar kachi nathumwui shitkasangla chāng yangphalungra. Chi nathumwui shitkasang ngatarmei khavaina. Chiwui thili Jishu Khristali rāchithei thanghon nathumna masot, tekhamatei kala maikhayā samphangra. Athum ali nathumna matheirang sālala, leishi kala mik eina matheilala, shitsangda ringkaphā khamathān khamor eina mahāngrarmana. Khikhala chila ali shitkasangwui kharin manglāwui huikhami chi nathumna samphangda lei. Amen. Khristawui mingli, ngathor hili Vareli khorumlaga rāzangkahai nathum saikorali Vare sokhami sāranu. Tangkhulnaowui mayangda Jishu Khrista hi Easter Sunday li latrākha sokhami sāki sine. Kakhane sāda ithumbingwui ning hi naoshinao thāda leishap chiva, chila sokhami sāra. Achon VBS li vākhayang atam tharan, naoshinaobing chi ringphāna jine. Ringphānalaga khangareo atam tharan, kaikhala athum eina athum ngatak ngaroklaga kachapla lei jine. Chithāsāsālala ningli khi mathā chi, kazā khameipa thāda katapne, ning shampat haisālala. Ithumwui wuklung hila naoshinao thāda leishap chiva, Varivarāwui sokhami samphanglākra da ina chithang shānkhui. Iwui matui khangai hi First Peter wui 1 wui 3 to 9 ne, pāmi kahaivali ningkashi kachungkha mida lei. Kharing kachihān kachili rinlaga matuingai. Vareshi hili khangachei lei, kala kachihān lei. Tangkhulwui eina yangsa. Ithumwui khiwuivang eina Vareshi sālaga ngacheishappai da shitsanghaiakha, khiwuivang eina kachihānpa chili ningmaong hao. Ngachei kaji ithumwui shitsangda leida. Kha kachihānpa chi doubt leida khaleina da. Tangkhul avā avābinglila akha khani hāngngai. Bible tamra jiakha shimkhurwui lairik mathemmeikap kajipa chi chihora. Lairik kathempa chi chihora kajiakha, yo, kashivam kajina wo. Ot kateila samphanglapaisai. Khiwuivang eina Bible tamngasakki jikhala nashinao chi shivame. Lairik chā themlaga suingaruihaokida, shimli marākrarthukida, ngacheiranu da shimli than, Bible college li chihora jina wo. Chithāhaokida Bible college li kharā atam tharan, ari arai singhaida college wui eina kashamshok haira. Bible tamda khaleibing khayākhalākda khaleina chi. Ningkashipanava, ngariklāk eina rāsai chilala, lairik mathemlāk eina rāsai chilala, Bible college li kharā atam tharan, ngachei kahai kachungkha leiya. Athumbing vang Vareli kachungkha ningshi. Athumbing china shākhi china mashoilākla, ithumbing vang sokhami sāra. Kha mangacheila pamda khaleibing chi, ramli khaung atam tharanla kharewui mirin chi chinghaira. Chi atam tharan mibingna khararchan sāluira. Chi Bible katamnaona chi, Bible katamnaona chithākho da khararchan sāvailuisāla. Ithumna Vareshi sāda khalei hi, ithumna theivāda khalei hi, kayākha theivā? Vareshi sāakha ngachei kho, kajipa chimang theivā jino. Vareshi sāakha khangachei chi theivāsai chilala, na iwui mirinli kachihān maleiakha, kakhalat khikha malei jina. Ithum mikumowui plan hi khangacheipa mang marinla, Vareshi sāakha, ithum Vareshina shichinda khalei hope kaji chi, kachihān kaji chi, chipa chieina na theivāki jina. Mi kateokha mang e, kaikha akha khani mang e, ningsanglāk eina, lairik themlāk kahaibing, Varivarali otram ngathara da chihorāshapda khalei. Ithumwui chukkhamathāli, khangachei mang machukmathāvāla, kachihān leida theishap khavai chukkhamathā hila darkar sākahaina. First Peter wui 1 wui 3 chili kathāda lei. Peter na hāngda khaleipanava, Varivarali ningshisa. Ana sākahai chiwui vang likhamida lei. First Peter 3 wui 1 hi, First Peter 1 wui 3 hi, John chapter 3 verse 16 chi phaningung yangna. Chitheiakha hi kakhalat phap tāpaida leite. John chapter 3 verse 16 li khi hāngda lei, khikhalajila Varena okathuili leishina kahai vang, awui nao akhamang kaji chi chihorāmi, ali shitkasang mi kajiva mathila katang makhavai kharing samphangra jida. Chieina Peter hina 3 hili hāngda khaleipanava, Varivarawui khangarān manga eina Jishu Khrista hi okathuili chihorāmi kajinava. Jishu Khristana okathuili rālaga awui ringkhalui chi manga eina ithumli mirin kathar mihaira jina. Ithumna English li hope da shichinda khaleipa hi, Vareshiwui shong eina yangakha kakhalat hakna de. Vareshiwui shong eina kathāda yangsi, Jishu Khristana kathi eina maringshoksa chiva, ithumna English li hope da shichinda khalei chi, ithum vangla kakhalat ngareichāra. Kha Vareshibing vang eina, Vareshibing vang khiwui vang eina hope kaji kakhalat leimihao? Jishu Khristana okathuili rālaga, ithumli rāthimihailaga ringkashok atam tharan, hope kaji chi ithum vang kakhalat leimeikhar jina. Amanla sakmeikhar papam jina. Chieina Peter na hāngda khaleipa, Vareshi chayang eina leida khaleibing hāngda khalei awui message pana khikhala jiakha, Vareshinaobing ithum kachihān leilaga ringsa. Kachihān leilaga ringsa, khiwui vang khala jiakha Jishu Khrista hi kathi eina ringhaira. Ana kathi eina ringkharing atam tharan, na ili mirin kathar mikahaina. Mirin kathar mida khalei chi ithumli somida khaleina. Shokngasakda khalei saikora hi Varivarawui khangarānwui vangna. Chiwui vang eina Varivarali ningshimilu jina. Kharing, kachihān, hili kharing chi kathāda hāngda lei, living kaji chi kathāda ithumna khalatsi. Jishu Khristali shitsanglaga kharing hi, hi manga eina na iwui manglārin hi reisang jina, rarsang jina. Kakhane sāda, khiwui vang eina ithumna Varivarali ningshishi? Jishu Khristana kathi eina ringshokhaira. Ana kathi eina ringshokhaira. Phāhaira. Ithumwui vang mazangkha makānhai sila. Kha Jishu Khristana kathi eina ringkashok chi, china amahā ngasā sila. Ana kathi eina ringshokhaoda, ali shitsangda khaleibing, ithumbing hila ringshokki jina wo. Chiwui vang eina Varivarali ningshimisa da Peter hina, ana kapida khalei, pāda khaleibing chili hi pai phap tāngasakngai jina. Kakhane sāda, next yangtāsa, 4 chi. Varivarana ithumli sokhami ngarānmihaida lei jina. Jishu Khrista ringshokhaira, ithumla ringshok papamra, ringshokwui kankhana khi lei. Na iwui vang Varivarana sokhami ngarānmihaida lei kajina. English eina yangakha inheritance da zangda leida. Hipa hi phap tāsa jiakha Old Testament li Varivarana Israelnaobingli khi ngashit kala khi ngarānmi kajipa chi theihaiakhala phap tāpaimei. Old Testament li Israelnaobingli Varivarana Canaan ngalei mira kho da ngashitmi. Kala shitkasangbing, nganingtit kajibing china Canaan ngaleili kazang sangpam papamma. Peter hina kathāda ithumli rāzangngasakda lei. Ithum church bing, Jishu Khristali shitsangda khaleibing, Jishu Khristali shitsangda khaleibingliva ithumli sokhami ngarānmida khalei hiva katang makhavai mirin chi mira kajina. Israelnaobingli ana ngashit kahai makhangapat thāda, Jishu Khristali shitkasangbing ithumbing hilila ana ngashit kahai chi mangapatmara jina. Israelnaobinglila Canaan ngalei mira jihaoda, shitkasangbing chila mangapatlākla Canaan ngalei mipapamda. Ithum church bing, ali shitsangda khaleibing hili mashoilākla, mangapatlākla, Varivarana ungshung ngasak kahai thāda, ithumlila kazing ngarum chi ungshung ngasakra da hi pai theingasakda khaleina. Chiwuivang eina Peterna hāngda khalei panava, lairik kapā samphangda khaleibingli ana chānpao chi phungngaida khalei pava, ithumwui thangkhamei hi upgrade sāngasakngaiwo. Ithumwui shitkasang hi kaphaning eina mang mavaihaila, kapisangda khalei pa eina mang eina mavaihaila, nawui wuklungli shitsang chaolaga ningli practice kasā chi leingasakngai jina. Varivarana ithumli somira jihaiakha, sokhami chi khikhala da theihaiakha ringkaphā lei jinawo. Varivarana nali somira jisai chilala sokhami chi na matheira akha nawuili ringkaphā maleira kajina. Chieina Peterna khiwuivang eina hi theingasak hao, sokhami chi khikhala kaji chi rimeikapta theilu. Sokhami chi Varivarana ngashitmihaida khalei sokhami chi theihaiakha nawui mirinli ringkaphā kaji chi samphang matailuiki jina, samphangshaplu chila. Chithāhaokida arui ithumwui atam hili Varivarana ngachonmida khaleina. Sokhami chi samphangkhavai na ili ngachanda khalei chili Varivarana ngachonmida khaleina, pangshap sangmida khaleina, sokhami chi samphangshapkhavai. Ana hili yangna, ithumli ngashit kahai chi ithumna masākharar chili mangashitmimana. Kala nali hi mira kho jihaiakha, nana hotnalaga masamphangrarki chili mangarānmimana. Varivarana ithumli sokhami hi mira kho, hi samphangngasakra kho jihaiakha, nalila ana ngachonmi. Ina sākashap chi, Varivarana ili so, ina sāshapki kaji chi, Varivarana ili ngasomilaga sokhami chi ngarānmi jina. Ina masāmirarki chili, ina masārarki chili, Varivarana chikathā apongli mangashitmimana kajina. Next li hāngda khalei, masuikapai, mamakhaokapai, kala mashimānkapai chi leida. Hi pai shamlāk eina yangsa jiakha, mangapatmara kajina. Ngarānda khalei chi mashoilākra, mangapatlākmara jida. Ithumwui kharing kharak hiliva ngashit hailaga ngapat kahai kachungkha leipamma. Even yen tangda ina shākhi sāhailagala mashungkharar kachungkha leipamlagava. Chāmsāda shimkhurli shokkahai, ishāmei, ishāchon, Leingamphi, Rose Valley li pheisā sang jina. Rose Valley li pheisā sanglaga, achikum hi, achikum kachakum kala samphangki jina. Ishāmei, ishāchon, Leingamphi athumli lakh 2 samphangki jida. Chihānlāk eina leisāna. Ila kula mahaida ishāmeina 500, 500 sangmi jina. Thing hangphangā samphangki jina. Thāda samphangra jiakha kachihān ringkaphā lei jina. Kha yangna, ithum khipākhala masamphangla Rose Valley wui khavāpala tukkhui kahaida. Kula mahailāk eina ishi shimkhurli ishāva mang samphang jina. Yangna, samphang, Rose Valley leida khalei chi samphang kahaila leipapamda leida. Kachihān leihaokida amount chungmeida sangkashapda. Zingkum phangā thili samphangra jida shitsangtiklaga khaleina da, kha masamphanglaga. Mikumoli kachihān hi mungshungramda. Chieina Peterna theingasakngaida khaleipa chi, Old Testament li Varivarana ngashit kahai chi theingasakda leida. Kala ithumli ngarānmida khalei sokhami chi mangapatmara kaji chi, chili theikhangasakna. 5 li, 5 li hāngda khaleipana, khanaowa zimiksholi phongmiki kaji huikhamili ngaraida ningtongda shitkasang mangā eina Varewui pangshapna mayonmida khaleina. Na ili Varivarana mangākmida lei. Iwui sokhami chila samphangki kaji chi ana ngākmida leila? Sokhami chili Varivarana ngākmida leilaga ili mangākmiakha khi kankhana lei? Varivarana sokhami chi ngākmihaira. Ili mangākmiakha i sokhami chi masamphangrarki kajina da, kongluihaoki kajina da. Chieina hili hāngda khaleipanava, Varivarana ithumli ngākmida khalei hi, kanmida khalei hi, na ili somiki kajili mathālāk eina ngākkhami mang maningla, ilila ngākmi jina, ali shitsangda khaleibing chili. Kathāda ngākmida lei, nawui shitkasang manga eina, nana Varivarāli shitkasang manga eina, nalila ngākmida khaleina, sokhami chi samphang khavai. English eina yangngaikha hili shielded da hāngda leida. Hi sipaiwui eina yangsei jiakha, raimibingna konung chili khutlai peida pamhailaga, sari peida pamhailaga, khutlai peida pamhailaga, chili yangkashi kharābing chili ngararmida khalei, ngākmida khalei chili kahāngna. Chiakha pangda mathāda ngākmida hāngda khaleina. Kala Peterna hili shichinngaida khalei pānava, kathāda shichinda lei. Jishu Khristali kathi eina ringshok ngasaka chiwui pangshap chieina ali shitsangda khalei ithum saikoralila ngākmida lei kho kajina. Nali ngarānmikahai sokhami chi, sokhami pā chili mang mangākhaila, ali shitsangda khaleibing ithum saikoralila ngākmi papamda lei jina. Kathāda ngākmira, chili ithum khi darkar sāda lei. Ithumbing hina Varivarāli shitsanglaga kharing hi manga eina mashoilākla ithumli ngākmida khaleina. Ithumwui shitkasang hi leilaga eina tangda Varivarāna ithumli ngākmida khaleina. Marakhali ithumna phaptānguikahai leiya. Kachihānva haknāda lei chi, kha shitkasang malei chi. Chi Vare mangāli chithā chichākha mazatnamana. Kathāda Varivarāli mashitsanglaga kachihān haklāk eina leipai kida. 5 chi pāyangna, nawui shitkasang manga eina Varivarāwui pangshap china ithumli ngachonmida khaleina da. Varivarāli shitkasang leilaga eina tangda kachihān chi ningtonglāk eina leilu, ringkaphā eina leilu jina. Khiwuivang eina Varivarāna ithumli ngākmihao, ali shitsanghao kida, awui nao ngasāhao kida, salvation samphang chi manga eina Varivarāna ithumli aman saklāk eina ngākmida khaleina. Chieina 6 li yangsa. Atam kashukhawui vang nathum kachot kachāng samphanglala lan hiwui vang ringphālu. Athang 3, 4, 5 hāngda khalei chi, Varivarāna ithumli sāman ngarānmida khalei chili hāngda khalei da. Hi 6 hi pāakha phaptāpaihaora. Ithumna chotda khalei hi lanna da hāngda khaleina. Khiwuivang eina Peterna atungli sāmanwui matangli explain mathālāk eina sāhao. Kala nali somida khalei hi mangapatmara da nganingtithao. 6 hiwui vang kahāngna. Jishu Khrista thihailaga zingkum 30wui thili Peterna kakapi chithina hi. Khipā longli kapi? Rome ngaleili, Rome awunga china Vareshinaobingli kashamhao kida chāyang eina pamda khaleibing chili kapida khaleina. Phaptāmei khavai, AD 54 eina 68 wui hi atam hili Nero hina mungsai. Bible katamnaobingli Nero jiakha ningli sat sat rāzishapra. Khiwuivang khala jiakha Nero hina mungda leilaga Vareshinaobingli zakshilāk eina rekreka. Thākha rā phaptāpaihaora da. Thākha Peterna kapida khalei hi AD 64 chiwui chāngli kapina. Chithāhaiakha Vareshinaobing chotlāk kaji atam chili Peter hina kakapi chithi sāda leida. Kala khararchan athishurda Bible li mazangna, khararchan athishurda yangsei jiakha Peter hi Nerona Vareshinaobingli rekkakharek atam chili Peterla thikahaina da ngasai, thikahaina da hānga. Hiwui hāngda khalei pānava, chiwui atam chili Vareshinaobing chotlāk eina pamsāko, Vareshinaobingli rekkharek ngasāsāko. Chithāhao kida Peter hina athumbingli ninglum khavai kachihān leilaga ringlu kaji chithi kapina. Yangsa, achon tang hunkawui khararchan. Palm Sunday eina Good Friday li achikum khi shok. Church li attack sāda. Kaikhali bomb la ngongasakda. Hiwui atam hili Catholic wui kathāna akhana Anthony Fisher da hānga. Awui, ana video li, video clips li ithumli message mida khalei chi, kachihān leilu da hāngda khalei da. Kachihān leilu da kahāng atam tharan ana, a mahāngchaoranglaga Catholic naobing, naoshinaobing akha khanili hokhuilaga ana khararchan sāi. Mi avarli khararchan sākhavā atam tharan, Jishu Khristawui ringkhalui hina nali khi theikhuingasakhala da ana yaron ngalābingli kahāngna. Yaron ngalānao akhana hānga. Ngalānaobing hi sarili choplāk jida, makakachop akhani zangsālapai, kakai khi maleimana. Kha shanaopa china ngahānkā, iwui ningrinpana ngalānaobing sari choppai chi maningko. Kha iwui, ina ngahānkāngaida khalei ningrinpana, shanaopana ngahānkāda khalei chi, Jishu Khristana ringkhalui hi manga eina, ina sari khi sangkhala kajiwui khetkhana khikhala maleimana da hāngda. Jishu Khristawui ringkhalui manga eina i khi position pamlikhala kajiwui kakhalat khikhala maleimana. Khiwuivang khala jiakha Jishu Khrista ringkhalui chi manga eina ili pangshap ngarumsangmiya, iwui kashihān hi ngadar ngasaka da hāngda khalei. Chieina arui Anthony Fisher na hāngda khaleipana, ithumli video message mida khaleipana, Palm Sunday li Vareshinaobing kachot samphangda leiya, Good Friday li kachot samphangda leiya, kha kachihān leilu kajina. Kachihān leiakha, nana Jishu Khristali, nana Varivarali chihānda khalei chi manga eina mashoilākna ana ngachonmira kajina. Chithākhamei eina Peter hina kapida khalei chithi hi, chotda pamda khaleibing chili, kachihān leilaga ringlu. Kachihān china mashoilākla nali pangshap ngarumsangmira. Nali ngaranmida khalei sokhami hiya, nana matheivārarmana, tekmateilāk kahai sokhamina da hāngda khaleina. Peter na verse 4 khavā atam tharan thukmeihaoda. Peter hi pāyangna, Peter pākhayang atam tharan kachot kachāngbingli pangshap ngarumsangkhami mang ngasai. Verse 4 vākhavā atam tharan ana hili verse 4 wui 12 eina 13 eina 14 chi hāng pāyangna. Chi kapā atam tharan ithumli kachot kachāng samphangda khalei hi ana kakhalat chi thukmeikharda vāda. Peter na kapida khaleibing chiva kapā samphangda khaleibing chi Vareshi vang kachot kachāng samphangda khaleibingli kapina da. Chieina ana message mida khalei hi, nana chotda khalei hiva Jishu Khristana kachot chi na phungrumda khaleina jida. Thukmeida vāluida leida. Chiwuivang eina nana chotda khalei chiwuivang ringphālu jina. Khiwuivang khala jiakha na khalattawui vang kachot maningmana. Nana chotda khalei chi Jishu Khristana kachot chi na phungrumda khaleina. Chiwuivang eina chi sokhami ngasāda lei jina. Yangna, marakhali ithumbing hiva, nali kakazā kakhanang kharā atam tharan Varivarali nganaimeida. Varivarali tāthuikahai atam tharan, nali kakazā kakhanang rāngasakhai, shimkhurli sikafa rāngasakhai atam tharan, O Varivara da ningli latkhaungda. Kha Peter na hili hāngda khaleipanava, Jishu Khristali shitsanghaokida kachot kachāng samphangda leiakha, kayākha sokhami hakmeida leikhala, kayākha sokhami hakkhamatai khala da phaptākhangasakna. 7 yangsa. Hiwui khangarān hiva nathumwui shitkasang akachang chi phongshok khavaina. Shimānkapai sinā meili ruikhayang thāda sakmeikhar kaji nathumwui shitkasangla chāng yangphalungra. Chi nathumwui shitkasang ngatarmei khavaina. Chi next in pāda leike, iwui kharing chi atungpana. Ithumli kachot kachāng kayākha samphangda lei. Number 1, ichichā khalattawui eina kachot kachāng samphanga. Kakhane, okathuiwui kharing kharak einala kachot kachāng samphangda lei. Kakathuma sāda, Vareshi akha ngasāhaokida kachot kachāng samphangda lei. Peter na kapā samphangda khaleibingli hāngda khaleina. Sinā eina yanglu, hili shimānkapai leida, Peter na shichinda khalei chi. Shimānkapai sinā eina meili sāngasaklaga, ruikazak zaklaga, sinā kasheng chi shokngasaka jina. Chithākha, na i Varivarali shitsangda khaleibing chiva, chili sakmeikhara jinava hāngda khalei pāntampa eina. Sakmeikharda chāng yangra, nali chāng khayang chi, khiwuivang khala jiakha, nawui shitkasang ngatarmei khavaina. Nali chāng khayang atam tharan wuk makhanangalu. Nali chāng khayang hiva, nawui shitkasang chi ngatarmei khavai, kala mathāmei khavai, nawui shitkasang chi na phaptāmei khavai, chāng khayangna. Chiwuivang Varivarali masotmilu jina. 8 and 9. Ali nathumna matheirangsailala, leishi kala mik eina matheilala, shitsangda ringkaphā khamathān khamor eina mahāngrarmana. Khikhalajila ali shitkasangwui kharing manglāwui huikhami chi nathumna samphangda lei. Peter hiva Jishu Khristali ringkharumna. Ali khararchan sāngaruma, ali nganurungruma, ringkaphā atam tharanla, ringkashi atam tharanla, Peter chi leisāpapama. Kha ana kapida khalei chithi hi kapā samphangda khaleibingva, zingkum 30wui thili kakapida. Jishu Khristali katheibing kaikhala zangsālapai. Makathei kaikhala zangsālapai, makatheina chungsāmeilapai. Chieina hili ithumna Jishu Khristawui hāngkahai khararchan akha phaningungpai. Jishu Khristana Thomasli hāngkahai leida. Na ara ili theihaokida shitsangda lei. Kha ili matheila shitsangda khaleibing chi. Sorry. Ili matheila shitsangda khaleibing chi sokhami ngasālu, kajina da. Kachihān hi ishāvā eina ishāvāli ngasolaga kharing eina kachungkha tamkhui. I khareli aruila mangmei, i khareli kha mangmeimeisai. Ishāvāli nganur jina da. Ina khanganur chi khiwui vang eina khanganur? Lanwui vang khanganur ngasāsā jina da. Chiva china ili regret sāmeithui kajina, mirinli. Ina chihānda khalei hi, i kakhalat theisā chiva, ishāvāli manganursāmara da. Kha ishāvāna ili nganao kakā atam tharan, Varivara hi khipākhala, kala Vareshi khikhala, kala mikumo akhana kachihān hi khikhala da theikhavai shongfa mathālāk eina semmisā da. Chiwui vang eina ishāvā kala ishāvali ningshilāka. Ara ina ringda khalei, kala ina ringda khalei kachihān hi atazan leihaokida ningli ringphā china va, kachihān lei china. Ina hāngpapāda khalei ningna, nathumli ina khi hāngngaida lei. Arui ringda khalei hiwui vang, kharing kharak hiwui vang, ning machotlu. Kha kachihān chi khikhala kajiwui vang ringphālu, kachihān kakhalat theihaiakha, mashoilākla, aruihon ithumna ning chotda khalei chi khikhala mangasāmara. Khanao sāda kahāngka. Jishu Khristana ringshok kahaiwui thili, ithumwui vang aman sakmeikap kaji khi da. Athang shanao kapana hāngkahai thāda sārila, lanla, khikhala masāda leimada. Jishu Khristana ringshok kahai thili, ithumwui vang aman sakmeikap kaji chi shitkasang da. Ithumwui shitkasang hi leilaga eina tangda, shitkasang rarkasang chi manga eina, kachihān chi khikhala da phap katā atam tharan, nawui ningli chingri kahai ringkaphā samphangra. Aja ina nathumli hāngngaida khalei panava, Jishu Khristali kathi eina ringshok khangasaka Varivara chili ningshisa. Na ili yangmi ngākmida khalei pangshap kasinga kathi eina ringshok khangashapa Varivara china ithumli ngākmida khaleina. Ithumwui mirin hi Jishu Khristali shitsanghaira, kahui samphanghaira. Kahui samphanghaisai chila Jishu Khristana latkharā atam tharan complete ngasāki kajina. Na ina kachihān kakhalat kathei atam tharan, nawui mingli chingri kahai ngasāra. Hili rāzanghai nathum saikora, Varivarali shitsangchaoda ringda khalei nathum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu.